Seni sevmezler çünkü kolay değilsin. Sorgularsın, susmazsın, görürsün, rol yapanı fark eder, sahteyi hemen hissedersin. Çünkü insanlar gerçeği gören gözden korkar. Çünkü sen sustukça düzenleri sürer ve bazen bir hakikat bir kalabalığın tüm planını bozar. Ve o hakikat sensin. Sensin. Tüm gerçekleri kalbiyle gören birisin. Onların kaldırabileceği bir insan değilsin. İşte bu yüzden sevilmezsin.